Fantasia si fannu i cunti ca figghia mia. Oi mamma, Dopu c'è da specificare, la cazzola non è na mala parola, è la manicola in italiano. Uno può dire chistu arriva friscu friscu e dice mala parola, io l'educazione ci tegnu. Vero papà? Chi è? E tu fai accussì, guarda ddà. E la cazzola, ma bene. E significa la fantasia, chista è mala parola. Figghia mia. Oi mamma, mi fa un tipo, però non fare prima. Ah, per dire poi bambino. Oi mamma, mamma mia, perché? Diceva il carabiniere! Carabiniere! C'è tempo, eh? Il carabiniere! Io sono un carabiniere, dove vai, dove veni? E c'è capace qualcuno ora veni. E se mi pigghia la fantasia, ma trova tanto battuto, ma sta con la mia. Oh, mamma! Carritteri, anche mestiere in disuso, perché no? Io sugnu carritteri, vai, vieni, io cavallo a mano teni. Ah! Oh! E ti pigghia la fantasia, poi io cavallo e vai a tia. Oh, mamma! Baia! Baia! Oh, mamma! Adesso sono un pittore. Pittore nel senso di imbianchino, no? Io sugnu all'imbianchino, vai, tu vedi, che la bruscia a mano te. E quantu è precisu st'autru, pennellessa, pennellessa. Adesso ci pigghia la fantasia e ci duna la secunna mano. Che? Cu na manu non cummogghia. Oh mamma! Mamma mia, pensai. Eh? Lu stagninu. Lo stagninu, lo stagninu, iddu vai, la filera a manu teni. Ah, io vabbè, io stai arrangiato, la filera. Non ci pigghia la fantasia, ci fa raccolta la figghia mia. Non vuole, non devo, non Il DJ! Lu DJ, lu DJ, mi truvà, mi truveni, io lu disco a manu teni. Eh? E non ci pigghia la fantasia, ci fa sentiri la sinfonia. Tuttu sugnu giardineri, iddu vai, iddu veni. Eh? E la foffici, e la foffici a manu teni. E tutta la fantasia, la puta tutta la figghia mia. Scansate, non si può. Ma comu mi n'ha sunari lu tambureddu di sti tempi? E tuttu sugnu lu bicchinu, iddu vai, iddu veni. Lu tamburu, chi pò teni? Lu tamburu a manu. papà. Dugna, dugna, lu bianchieri, unni vai, unni veni? La sasizza in manu teni. Pinsatili. Ci pigghia la fantasia, cu filtru o senza filtru? Senza. Senza filtru. Senza. Senza. Adesso ci pigghia la fantasia, cu lu caciottu si sazia. Na vota sta canzuna si chiamava A luna a menzu mari e durava un minutu, un minutu e menzu. Ora canciau u titulu, si chiama U figghiu collocamentu. Chi non si sapi, sapi quannu cumincia, sapi quannu finisci. Il fruttivendolo. E tuttu dugnu, fruttaiolu, vai, vai, dopu c'è da scegliere, banana cu cuzzulognu o cetriolo, fate voi. Andiamo al classico, e a banana a manu. Alleggiu! Piano, piano. Ancora non ntumamu picchì ti pigghia la fantasia, si mancia la banana e ta spaccia e faccia di carattia. Aspetta che avemu... Lasciamo stare tutti i vari misteri, siamo un reddito di cittadinanza. Bravo! Aspetta, però m'ha diri com'è che si chiama? O mantenutu. O mantenutu. Vai, chi lu redditu a manu teni. Non ci pigghia la fantasia, se mucchia sotto la faccia mia. Ma dicu, ma chi più nsunnata la notti? Chi si andava, guarda tuttu dugnu, ocellista, ocellista, chi u sapemu, u sapemu, non sapemu chi veni appressu. E tuttu dugnu, ocellista, iddu va, iddu veni. Adesso ci pigghia la fantasia, scusate che sta cantare a Dio, vediamo che dice. Oi mamma, oi mamma, oi mamma. U pisciaru. Ci pigghia la fantasia. La pisciulia la... Lu filuni a manu teni. Allegri, allegri. E poi ci pigghia la fantasia, sta strata è una camurria. Oi mamma, oi mamma. I cause, i cause. Non ti dugnu all'avvucatu, iddu va, iddu veni, e la causa a manu teni. E si pigghia la fantasia, adesso ma causa è mia. Oi mamma, oi mamma, mi vogghiu maritari, oi mamma, mi vogghiu maritari. Avanti, l'ultimu du misteri. Ui. scappare, iddu va, iddu veni, dai che manu. Ogni la fantasia ci si pera che la figlia chi ti... Oi mamma, oi mamma, oi mamma, accucciamu. U pensionatu. U pensionatu. Ma nun ti dugnu custureri, iddu va, iddu veni, e lu metru a manu te. E tu ci pigghia la fantasia, ti fa pigghiari i musuretti. Ma tu vestitu, ma poi dopo. Oi mamma, oi mamma, oi mamma. L'ultimu. U pensionatu già ha travagghiatu, papà. Ah, vabbè, u pensionatu, buonu buonu. Su merita u pensionatu, dopu na vita chi ha travagghiatu. Nun ti dugnu u pensionatu, iddu va, iddu veni. Comu i casci teni? U pensionatu chi teni? Non vale la pena sposarlo. U pensionatu? Comu no, comu non vale la pena? Ma quannu paga scegli? Ma quannu mai? C'è genti ca fannu a pugna pi maritari un pensionatu, un tipu bonu. Buonu, però, pensionati 800 euro. Ah, chi teni a manu un pensionatu? A libretta. La libretta. A libretta. Un libretto da pensione. Del 2000. Dal 2021. Dal 2021 chi teni u pensionatu? Io Viagra a manu te. Vai, veloci. Vai, veloci. Così pigghia la fantasia. Buonasera a tutti. Tutti pigghia la fantasia, c'è capace ca s'azzaria.